Dumi, mabali namin. Sinong kagawad tinagagat nga umaita dito barangay hall. Nakakwarantin ni kagawad padtok ng officer of the day ita. Kat imbaga kadagiti kagawad, ngagsasalita da, no asino ti makasapar ng umay agyo di ita dito barangay hall. Nagasat tinagagat. Gapot at dain sa ganak, akong kunan. Nagasat na oras, isang baykaw. Dito'y barangay yun, nagbugsutan. Apo, Chairman Kalbaw. Salbag na ito alakay. Di bulgar nanti kinakalbok. Inay, bulaghan siya. Si anak sabot ang makita. Ha? Ay, isa anak ka bulag kaka. Makikita ka iti sang wanak. Ngem correction kaka. Sa nakalbo tinagan ko. Siyak ni Gusteng. Ay, wait. Ni Usting Bating-ting. Chairman dito'y nagbugsutan. Anya? Bating-ting? Wait. Nangagaw ti Bating-ting iti simpaan. Isu anak ka ni ingagaw. Anya? Susapo. Agkabaw sa mo tayo alakay. Ay, gayam. Makoy arkaos tinagan ka. Adakan sa ije simbaan edi kalman. Ay, awanak ije adak dito'y. Isubo na gayam nga adaak matitaw. Anyat maipay ko, kaka. Agsapsapula kiti imbag. Imbag? Sigaw iti anghel di la guardiak. Ditaw iti ayan ti imbag. Tadito ba tinakadalunak piman. Ala, tapno na imbag, winon na sa isaya, ti panagsarita tayo. Agtugaw kayo man. Ay, nagluko ka. Kano itayak pa yan nakatugaw. Uuna niya, ay. Natayag unay dito alakaya. Aday bagbagam. Ay, awan kaka. Ada kayo aday bagayaw. Ay, ano? San nga tang umdas ang malam apa nag-istorya? Ag-istorya kayo gayam? Ay, wad ko ba? Ay, kumusta ba ni bagad mo? Amuyo ti asawak. Ay, wad ba? Kano kaanak kag ni Oryang? Oryang. Ay, kaka, nayaw-awang kayon siya. Tinasaya at ginanaka pa ila dita. Ay, nay. Apa ginanaanak? Mga no nabandog ka laang. Ay, sa anak ka naman raw. Saan ka pa ilang nga rin nagsasao? Tapno agornos dahi taudik mo. Ay, no nagsasao ka. Kaslaki din sa ada ornos ti utak ka. Amangan nga men no nakulog iti pampannagnam anak adanon ditoy. Amangan no napalinsok pa'y kutngata. Anyat kinunam. Nagtaer ka ko nakaka. Ay, sus, imbagay mo di ang face. Anyat kinunayo, Chairman? Adda na yaw awan alakay dito barangay hall? Wine. Kad umay mo yawe, tagdagos pela di tabalayo, tanayaw awan siya. Ha? Oh. Amuklatan nga oray lakas la lumsot da kita bukal-bukal ti matam, iti pan nakakiktot mo. Ay, kwa, Kasto na ay.
agyan pa'y la di tabalayo kabayatan asan pa'y anak ornos ti utik na. Tani, napalinswag sakit ti utik na iti alakay. Tasan ngagsusurot ti bagbagana. Anya, amang ano kabawan. At dalamin di na. San samar ngagkawaw ta hustumod ta kiti bagbagana. San lang ngagsusurot. Anya, Ngala, umay kanta na eh. Sang katalyaw nakmanain. Ang mga nuaddaman ni bagana asan ko amawa. Ala, adain sangpat mo nga agkabaw, Dom? uy, inyawag ko na tapno saan kanto ang makikito tintong sumangpit ka. Sino mga agkabaw day ta? Taga ano ka no? Yak pa'y nadamag no tagano. Tadi mo tagsusurot ibang magana. Sano day ta? Ituloy tantong tiyag sarita intong makasangpit ka. Tanay mangmusmusmoys, makapungtot saan. Anya? O sige Rosa, itay pa lang min ngagparparwari ti dagas nga hangin. Agsaksakit sa tibuksit na. Bye. Bye. Ay. Anya jay ko na ni Duming. Agkabaw alakay. Sakit. Ay sus. Probleman samat day dyan sangpat ni Duming. Ano din ang kurusa? Ni Dumeng di kinasaaw. Wala nang. Ada ka no nayaw awan nga agkabaw. Anya? Wen, nanang, maasyan ka no ni tatang, iso nga inawagan na ni Dumeng, kat pinasukon na di agkabaw. Anya ni tatang mo. Ha? Apay nagkatawa kayo? Eh, kasano, kat nila tan Dumeng ti patudunan ni tatang mo no adda pa kasi kuran na. Kasi ti day nga kabaw ako nab. Imbis nga ijay balay ti pangipanan na, ijayon balayaw. Siyempre, pampanunutan na kayo ni tatang. Amuna saan nyo pag-aayat kag sa nga ili? Ay, wan, nagpaiso dita akin no nam. Amulat tan ni tatang mo asa anak tumanan ngagsaasao. Nang ro na lang aro dan no agkabaw wa iti agpaaw-awer. Ay, di tana. Ay, siyak ita, ti mapatudon. Ala, san abale, taagswerte kay to no ikarkararagan na kay to di agkabaw. Anya? Amo nga tamo di agkabaw, ti agkararag. Anya kita sa anan. Adamad la kano pa naglimpyo, dagiti agkabaw. Agsubli-subli mat la kano ti limbong ti utek na kita. Nasaya at lang, ano kasta? Uy, kasta ti kunada kiti addaan padas nga agay aywan iti agkabaw. Isu sikan ate aganos anak ko, imbis asyak. Baysa. Opat. 5. Apa guys? 5. Dua mait. Baysa. 2. 5. Ay, basol na di akalbo. Anang papanaw kanyak. Iji barangay hall na ito. Kurang ba't tiramay ito'y kanawan nga imagaw. Ay, lalaki! Ayan maun! Lalaki! Ayan di limpyaw ti utak na ataon. Ay, impupok nagsamat yan di daw. Nakakanda dun samat itiruar turi daw. Di kwarto nga ayan ka. Ay, lalaki! Paruwaran na kinita!
Ay, anya nga pintinagan di jayan. Talaga, saan ko ang malukatan sa isaw? Lalaki! Lukatan sa isaw! Anya nga pintinagan mo, aya! Lukatan sa isaw! Napatan! Ay, Gusteng. Kauawag ni Rosa. Agrik-rik lamon. Oh. Apay ka na? Jay agkabaw nga impakuyog mo kiniduming Apay? Anya ka no tinarami diag kabaw? Aglalaaw ka no. Kayat na tirumwar di kwarto anang ipupukan ni Duming kan kuana. Anya? Impupok ni Dumay? Anya pa'y ngay. Impupok na kanong road. Tamangan kit di ka no anya ti aramidan na. Ito nga impupok nan Ay naglukon. Imbaga kaya nga ipupok na. Di ka agong unget Tasaan mo nga amaw na nyakit di mo tiga po na nga impupok da. Agdadaal nga ta iti alikamay? Ay amok pa yan. Ang kakitaan Ay, gunman. Kasimod na jay padaala ka Wino, mga nukaan mo't akaan kat agkalawng. Amok pa yan. Isu amapan ka. In kakitaan, ta kumusta mo di padam alakay. Anyangay, padakalakay. Kumusta dito'y balay ti anak ko? Mamati akaya nga anak mo tinangyag kanyag di daw. No ni Doming manugang ko dayjay. Ni Rosa nga asawa na ti anak ko. Anak me kini Sofeng. Anak yaw di napintas. Wen, manugang ko ni Doming. Adan sa anak ka mamade, aputot mo na di Arusa. Nay, pag kunaamat asan ko aputot ni Rosa, aguri ka man. Kunak nagkabaw ka. Limpyo ka mo't ngagsasaon. Nagkunang agkabawak. Makita ba ito supot ka? Anyagayam tin supot mo dita. Taore laing kwintas maun. Ay, kwartak ba inur-urnong ko ti pinsyon ko. Umapal ka. Amo mo ti sasawam. Naging kakabaw ka kaday. Ay, sos. Di mo yaw-awan. Polos ngawan pagkaingasan nyo kinirusa. Anya. Salbag. Nauyaw pa'y dito alakay. Di mo ibagbaga, putot mo. Imbag panusak, di mayulbaw ng akin puto, tayo. Anya. Nadaura ka na pinses ni Rosa. Mas bagay kami nga agama. Sasawamat. Pagpupungtunan naksapay. Di ka man lamang amat, ikaw. Ikukunam. Saan nga iko tinagan ko? Apo, naikan, kumpadri Samson. Intultulok mo kay Eden, akinalbo na ka ni Delilah. Numunat ka. Lalaki nga ron, akaslas sa nga bukol akarabasa, tana ituon di tatangad mo. Salbag. Ano sa dino ka tinagap-gapon dito yan akay? Di ka man ang sound, kumpadri tanas. Tanas manin.
Saan asyak ni Tanas? Ay, mabisina ka. Pakanan nagman kini, insaw. Injong. Ay, apo, agbuo ka kadina oras no kastilaang. Ay, kitagyaman ka. Ay, alan, pakanan na kaon kini. Kasla, agtay-tayik akang puso ti panagkita kikat. Ay, sige na. Ay, sige. Isumatla ang masuron ni Rosa. Takas to'y kagulo na ito'y alakay. Nagdardarasan arimwar. Papanan na nga ta. Para makita man nupod no adi na amo ti lubong na. Amang ano dinan ton amo ti pagsubyan na, tatang. No saan tayo ama oray asumangpot aginggat aldaw, pasapol tayon. Binilin ko da iddo at anod amang wanawan kinkwana. Nasayat nga rod, no da nabilin niyo amang sipaw. Amang ano talaga amat nga agkabaw. Mani! Mani! Gumatang kayon iti mani, ama! Manay. Aglaklako ka iti manay. Wen ama, gumatang kayo mutan tapno adamat malako kon. Awan pa'y umanay nga igatang ko iti 1 kilo a bagas. Bagas? Gumatang ka iti bagas? Wen ama, iso gatangin yung amin nun daytoy lakok. At dapay putong. Ay, pag isulay na puto, gatangag amin nun talakaw. Ha? Agpaiso ama? Ay, wow. Ano, ti kwarta ka. Ako na, mabitla ka. Ne. Kwartan samat amin tilinaon day tabasit asupot nga inkwintas yaw. Una yan, tatanawang pa ito supot ka. Nagadon ti kwartayo. Sige, kutangan yung amin ng tuy manik, agraman dagiti puto. Ay, sagmamano ay Umanayan day ta sa nga supot abayad na. Oy, nagkasat kan palpal. Shhh! Tagtagray, ibingayan ka. Ama, sa nga basket day to'y gatangan yon. Iso yawat yung kanya kon day tabayad yaw. Mabisira ka. Bayada ka. Ay, thank you, ama. Kanin nyo amin day taan. Ay, kanag amin na kiti ginagawa. Mabsugak ti sulan. Makapadanag mo't. Aldawin. Ngam awan mutlangan ni amala kaya kabaw. Dayaw awan nga tan. Awagak man itano da milili ni Chairman amang wanawan ken kuana. Nakaunamot na din umawag. Ay, nigaan tatang. Hello, Chairman. Dubeng, simangpot ka din, jay binilin ko at anod. Awan pa nga raw. Saan madanagan ako? Kasanuatan. Awagak kumanid daw. Ngam nakaununa kayo mo't nga imawag kanyak. Bayam, kasi akong di mangawag kinido. Madanagan akmateng. Sige man nga ro, Chairman. Masyanak lakat nga ro dan itiday di alakay. Nakadandanon gayam ni Iddo ija ili. So nga grubat ka. Mapanta iji police station doming. Anya? Anyat ginagara na ijiilay. Sinursurot na nga rod ni Amalakay. Alan, agudong ta itamot laeng.
Imbag ta nasiglat mo di gwardya, ijay parke. Un nga ron, Chairman. Nawan gwardya, jak lamon. Ay, umay ka. Mapandaman kita ang dagijay nakadetain na ng loko kini kakalakay. Ha? Ah, Dumanan si kwarta. Namurmurayanan niya malakay. tay kwarta na. Insublim kaya makangkwan. Uy, pirme apa nang kep-kep nang iti supaw. Ama, ay te, kakakunak man laangan. Apay ngayon padawat mo ti kwartam. Ay, sak madamaw. Mukbat akwartak na ikaw. Ingam, tin ko kaedin akasla pagmamaan. Ah, Kastoy sa talaga lumabaliktad ti utak ka. Anya ka no? mabalbalik ta rin ti utak na ito alakay tuming. Anya, mabalbaliktad ti utak na. Da kayo mo't, Chairman. Agkabaw at talagan. Awan dwa-dwa. Agkabaw gayam. Agkabaw. Mabalbaliktad rin ti utak na. Mabalite. Ay. Nabaliktad nga utak. Domi, mabali namin. Ay, makapasikorti kastoy. Kaslakayat ko lakit nga rin tagbakasyon kat mapanak iti sa bali a lugar. Oh, agbakasyon ka, asiksika. Buwata! Sa dino nga ron ti pampanunuto mapagbakasyonan. Malagip ko'y di nagbakasyon tayo di La Union. Iti napan tayo iti ayan ti kabagyan nyo ana ikamang iti tagabantay. Ay, uwan. Manganop ti asawa ni Kasinsin Antonia. Napan kami iti naganop. Kat dandani saan kayo nakaawid. Tanayaw-awan kayo kendumeng. Ewan, malagip ko day. Anya nga tano sumarong kartejay pakait. Nawayamot ten dagiti senyor nga agbiyahe basta fully vaccinated. Un nga rod. Kasi kamad. Iba ka takadarusan o kaya't dati sumurot ka data. Una, Mayat nga agpaisaw ti agbakasyon ni Jai. Tama baliwang mamot na mamimpit sa diba kita iti aglawlaw. wan nga rod. Naglawa akataltalunan ken kabalbalayan ti matanawagan no addakan iti ayan ti balayda. Wan, tabakrang ti bantay ti nagbalayanda. Inarigat ti makadanon ijay. Ta sana magteng ti lugan. Katay kunadan. Purauton jay uwak no maikan iti kalsada da jay. Pulos muta. Sumagmamanulag ti balay ijay. Wan, kun talaga nga imposible dahil ta kunada makadanon to kumati kalsada ijay. O anya, agbakasyon tayo. Ah, Ibagam no ka ano, tayo suti ibagak kini Rusa. Tayo baganan tumot kini Dumeng. agkita kami magkanduming iti barangay hulita. Ibagak to na. Ay, uwan nga ya. O sige, kasaritam to nga rodan ni Dumeng. Kaya't ko ti agbakasyon. Kat ijay, ti kaya't ko apagbakasyonan tayo. Sige, umay kami, may. Kastama ti plan-plan nun, may. Wow! Nagmayatan tamapan tayo agpangin. Una, tanaplis ko ti angin ijay. Adayo iti pollution. Dapan tayo iti ijayan. Ngam saan tayo na-enjoy ta. Nagpigsa ti tudong. Ma-enjoy tayo, numatuloy tayo. Patuloyin tayo Aywan. Ngamsan tayo nga amo no addanto kiti rumswa apariko diti barangay. Jak kayat nga damasao dagiti kabarangayan. Ag-file kayo ti bakasyon nyo, Tamakamunto pa lang iti pusgan nyo nga UIC. Ewan markidi Uresa na panagbabakasyon, mapantayo ang pasya rin Sabalin tumanan ti panagbakasyon tayo inton Pasko. Sige, isagana yung taon nagiti itugot siya.
Dam, yung kami makitsandakin ni Nanang, taggatang kami iti basto tayo nga agbakasyon. Sige Tay kamakam ko man alipasin natin sursuratay. Sige, panawan ka pa nga rod. Makaamukan dito balay. Ay, pinanawan nak ni Rosa. Medyo iridap ko pa pasay. Naringkap na ibusor ko ito yung panagtutuglap ko. Dito man lang susurot ni main kod ko dito yung ipilit ko. Ay. Dumatuloy kami ito ang panagano. Andan tumot lang at maano pa ning alinga uno ugsa. Ang mga no ultimo motit uno atap apusak at awan masalaw may. Ay, saan ko pa panunutan na kita? Ilunad na kami dyan. Uy, ilunad na kami langan ni dyan. Di parang panunod ko mo. Iti may papan ni dyan. Ada tayo iti kangatuan na pa sa tituro, alas-lasatin tayo. Ay, bantay ko na kumaya. Wow! Nagpintas ti biyo makita iti baba. Uy, intiro alinggayan samot na tamatang tanawagan. Una. Panyong, isarding mo mampay tilugan. Agpaangin tayo mampay. Manong! Aday ta. Saan tayo pa itapno? May-mayat ti panagpangin tayo. Wow! Nagmayatan tag selfie. Sige, tumsag tayo. Pag-grupi tayo mga kiday. Unman. Ala, dumsaag tayo, tagpipicture tayo man. Sige, apo, nagmatiangin nan. Presko talaga. Sige, grupi laangan. Nadamot ba iti pagigaman ama ikapat iti cellphone? Ayaw may kampanyaw. Makigrupo ka may. Ay, wag manong ko say. Ito yung akong ligaw. Uray kat nagtayag ka. Tantan-awam dagiti tuktok may ngam. Ay, pera Sara. Awante sa arabang gusteng cross tiyanda. Pangbugaw iti sa ino dito iturturod. Tila sasawumot man yung. Intan ko na datumpar dita kabakiran. Ay, pwera kaya mo. Ready, isagana yung nagitirungi itiyaw. Alawan, itayak pa nakarungi dito. Simpanyo nagitarungi itiyaw mga no banking mark. 1, 2, rungi. Ay, maminsan pa'y asyat. Wow! Himay. Sige. Nagmayat, maminsan pa ito. Waki-waki shot. 1, 2, waki-waki. Wah! Ala, husuritan. Agpatuloy tayo. Ay sus. Kung naklakit din no sino dagiti dimtang, da kayo magayam. Wan, anya ngay, kumusta kayo? Umay kami agbakasyon. Ay, kasta aya. Wan. O anya ngay, ading kaw, kumusta kayo mo't dito? Ay, mayat lata. Kastoy latan ti biyag. Anya nga raw, isut gasat. Ay, ada nga tayin sang patyo amay luto amasida niya. Ay, adaw. Adot ginaggatang may, taamangan no abutin mi tili mga aldaw dito. Maibayag kayo nga rod basit Ay, wan, takababain mo't kada kayaw. Amang ano, makaperhuisyo kami mo't kada kayaw.
Anya lakit din ni Kasinsin. Amamuda kami matan ditoy. Pagragsakan may ti kaadat makalagip apo masyar ditoy. Agyamang kami ano kasta. Nalagip ko nga na dito'y ayan nyo ti pagpakasyonan. May kapot presko ti angin. Kino agan ano pala ni Kayong Ta sumurot kami kenduming. Ay, uwan. Kanayon ang mapanaganop. Ngam, agpating gamit lat abuyo ti maan-ano pan nano ko. Kasta ya. Ado kano ti maano pan. Ngam, jakman amo tawam mo maano pan na sa bale. Ang mga no ison ti mabutang kadagiti ano pen na kuma. Amusang win no alingaw. No alingaw, awanan ti maano pan ditoy. Musang wano tay mutit ako nada. Mayat di mutit. Uray saan ang di musang ta atap apo sa dayjay. Adama bakas. Ay. Adamanin amaday. Kasla tao day jay. Dumayal lilaw karnit mutit. Ang mga no kayat muntumot lang nga si daan. Ay. No diyo kabisado ti raman na Mabalin mo. Ay, maday. No siyak, sigurado ka. No, anya akarnit isang put jay mapanaganop. Di ko namkit day, partsunda ni jay kabakiran. Kat karnin tula ti isang put da inso. Day tanga road. No pinartidan, sakbay ayawid da. Ay, agdwa-dwa akditan. Kastanto ti ramiden me no adda maano pan me. Ay. Tanam naman yung around, makaanop kayo iti papartiyan. Amangan no, agpatingga kay tula iti sausaw-it, amaanopan. Ganyan. Pagan ano, minga ano pan mati sausaw it si kakit di mo. Saanin. Kababain man Lukas takit din ti isang patiyaw. Manganop kayo pa'y kiday no sausaw itlating kay pagbamban no kan di jay kabakiran. Oray no agrobat tayo inton alas 3 iti malam. Adayo ayat intay paganopan. Adayo itan. Saanan akas inay. Mapantayo jay komunal. Man-mano ti makadandanon amang nganop ijay. Abangan no ado ti maano pa ni Jaya. Ado laki di tsak manamaw. Takasla saan mo't nga agsuble dagiti makapadas amapan aganop ijay. Kain awan mo't isang patda na ano panda. Ngapay ngay? Dahita ti kayat kwata-kwatang. Iso amapan tayo manajay. Nakapan kay Jayan. Kabisado mo day Jaya. Sa anak pa yan nakadanon ni Jay nga naganangop. Nakaadaka ko ni Jay. Ta si Murotak ide iti forest ranger anapan nagbisita Jay. Abong marod ti dalan Ay wala. Sa anak matamayaw awan Jay Adamot ladalan dagiti manglintag amapan iti purok nga day ti bangit ti kabakiran. Nasaya at no kasta. Saan tayo amayaw awan no bilang? Talaga amapan kayo naganap, Dam. Uy, agsagsaganan ni Mang Insaw. Inuranan tayo dulin na agayang. Gayang? Uy, gayang ita na, tawan mo tayo paltiknan. Saan ka nung aminan na basta makagatang iti bala? No may pare ng dagig kami tikas, Jay. Siyempre, awan lisensya na. Paiso na ita. Andan samot na panandaan ti sanay. Adda na tayo akabagyan da iti kabangibang asityo. So ada kami lakan na nang timaturog dito'y balay dahin ton rabi Aya, gananat kayo Mangrikip kayo daw, apaman na sumipngag. Nagsasao ka, kasla da pagbutbut ngam dito'y. Saan talang mo? Ang mga nadamat loko-loko dito Nang runak at itala makaumay tayo man nito yun. Sa bagay, da kayo ki idiat, agan anat. Agpalabas kayo itirabi, di kabakiran. Kapilitan na. Aganop kami nga raw. Agan anat kayo
Amang ano makasalaw kayo kadagiti agdangran iti kabakiran. Amang ano makasalaw kayo iti baglat ang mga lunon kada kayaw. Kilay bagbagam man. Sus! Saan arabrabak na umyan iti kabakiran dam? Taang dagiti atap anabiyag nga agdangran. Isungagan anad kayo. Di mo baybayan ni tatang. At ita ka manan. Awan lat dumamon ka ni nanang no dahil bilbilinan na ni tatang akas laubing. Di na kun man babalawon na kasta. Siyempre, nanang ko nga rod. Timawid ak siguro Nay, dahito yung pana, tiggaman nyo kayaw. Dapay gundaw ay ngagsanay. Uray ni Doming. Panamatlaang tigam na. Uway, sayang. Awanan dahito iskopitak. May mayat kumatay diyang osaran tayo. Mayamon. Mayat kiti dagito'y pana Kat sikangay. Anyamot yung saram. Inwar ko dahito indulin ko atawid ko iti dahidi amang kaw. Jay gayang. Ay, ewan. Nairanta day jay ama aramat no adalingaw. Ay, unan niya. Intayog sanay. Agrubat tayo inton alas 4, imbis nga alas 3. Ay, win. May met no agsanay tayong agpaisaw. Saganay mo't kaya mo na kita pagananap tayo. Ay, win. Pana, tigam ta ka now. Gayang kininsaw. Agsanay tayo pa, sakbay nga agrubat tayo. Kung ngagpaisaw, nangruna kanya. Orekot na sa papay. Ngam na masigurado Domeng. Kaba alam ti magmag na. Amokot asan ka na irwam amagmag na. Kabaalag. Kabalan to pa ni tatang sakit na Ay sa nabalikan niya ka at adim makila kiti kabambantayan si Kangay. Ure sa anak adim makaliti kabambantayan tanaan durak. Kabaalag. Atiwan kayo pa ya. Wala, para makita Domeng. Intayo pa nga rodag sanay. Mapantayo di taturaw. Makaamo kay paila dito'y balay manang Sufeng, Rosa. Kababain mo nga men no saan kami amapan makilamay ka maudi arabiinan. Wan, di na kang pakadanagan. Nairanran na malaki din nga dami na tayo may. Maawatan mi dayta. Mangrikip kay taon na paman sumipngat. Awam makiditi problema dito Awam mo ti may padpadamag naululya babalay. Nasingpat dagiti kapurukan. Di na kami magpakadanagan kini Rosa. Nakarubat kami iti anak ko. Agigiddan kami nga takadainsaw. Malabasan da nga ni Giant tinatayan iti panagpabantay da. Ay kasta aya. Wan manang, isong agkukuyog kamen. Napartak tayong ba't kay di anag na Nakateng tayo dito'y. Asaan pa yan nakalinak di inay. Ay, kasanaw. Saan tayo umutin na nagsardeng anagina na. Nasaysaya atin anak agtang tayo dito, isakbay asumip ngay. Makita tayo kag lawlaw. Sumapol tayo, iti paginanaan tayo. Ewan na. Karamid tayo iti kalkalapaw, apang tipad iti linaaw. Bayat ti panaginana tayo amang ura iti parbangaw. Kit no dandanin lumnak di init. Madamdama lang, nasipngutan. Isa bagay. Ditan. Dita sirok ti narokbos akayaw. Oy, mayat dita. Sige. Irawar tayong dagitay tugot tayo ang maaramid ngayon tayo. Apag iso dagita nag-aasidag a pinaunti kayo apag igalutan. Tuming ngam tirabi. Ngam jakmut la maalat iturog kon. Itay pa'y amayatan ti uurukan na tatang kan manginsaw.
May idap man ang tindarang titumtum. Sumrodak pa'y. Kahit nagano akayo nga inurnong mi. Narunot mo't ngaminan na tay pungdol. Ano na dyan? Kasla karkar na di puloy akas lalimabas. Ha? Sino kayo anay sarong dito teritoryo? Sino dyan nagsao? Ayan na. Ha? Adag dito ay. Saan dito malikudam di kita? Ha? Ada ako dito ay ayanti. Maitid na pa natamtamiyaw. Nakasugab ba bakit? Ay, sana pa'y abakit. Di na kuyawan. Nasyak ti kapintasan kadagiti amin nagnanaad dito'y kabakiran. Siyag ti reyna ditay. Sino ka? Siyag ti reyna dagiti mangmangkek. Amang kikiktot kadagiti umay mga nok kadagiti kapadaming agbibiyag ditay. Anya? Rawit kayo at tao. Umay kayo aganap ditoy iti kabukaban niya. Saramulyo kayo. Ha? Reyna, nagita kakadwam. Katagsubli kayan iyan nagkapuan niyo. Oh. Ay! Ah. Agrin kayo! Na kayo rawat kan saramulyo. Agrin kayo! At pumanaw kayo Tatang, dito! manginsaw, agawit tayo. Galing kayo. Ay, ayo domeng. Abay, Ada bruha, papanawon na tayo dito. Magawitan. Ha? Kaya manak. Tagay na paklagaya. Domi, mabali namin. Ay, tayo yan. Sumuro manan, ti kagurguran ni katugangak. Managtuglepak. May sut pagkunanda sa dutak. At nakano siding iti bukod ko, may sut igapunang ada sa sadut ko. Gapok ka day, taman naturog ti tao. May bagan asadot. Sa bagay, kaslagpay so ti ipasimundaag ti siding. Kunada ano sidingan ti dapan ti may sa tao. Napartak amag na. Ngam no kasano ti kinapartak na. Kastanto mat ti kinabuntog ti sumarsarno ken kuana. Nangruna kano no nasangat ti dalan. Saan to na makasurot o na makaparda sa magna di sumarsarno. Takasla ka no madagdag sana. Ay na. Kasla ka din padagsan ti paay ti siding o kas niya. Ay, oren at sasawan ti sabali. Apay kiti. May sudyak pakaturuhan. Ay, sa anak mo't asalot. Salbag kayo! Ang Suble kayo lang, tamalmalwin kayo! ano na dyan? Makamurmuray mo. Makakikigtot mo na ito. Kita kong maling tatawa. Salit kayo anabiyag! Ikay pa'y lamapiste! Nimot manang puro siya abalaw na ito nakabanikas dita kalsada. Asino tatikap apa na? Apayaw manang puro siya. Asino tikap apayaw? Ay! Imbag man tada ka dita balayo kagawad dumeng, umayak man!
Umay kayo Kanya ti problema na ita abalo. Inaklokatan ti rin daw. Dagijay man nagparis nga aso. No asino kit diti akin aso ka dagijay. Tayjay pay arubayan may ti mapanda pagaramidan iti. Ay no! No makamatak lang ata ida. Saan la jay igam ko alandok ti inmalok. Ang mga no ginarat ko ti tengedan. Nalakaaya nga aramida, inti manggarat iti tengad ti si bibiyag nga asaw. Kagatin na kayo Makakagat dakit din. Kano di da mo basta makapagsina. Anya, apay ako layo saan da basta makapagsina. Si kamot kagawad. Tanya ti lalaki kan babae nga aso ay ano kwa. Ha? Dayjay ti problema kagawad. Matulungan na ka day. Dayta ti problema ni Manang Pursya, nga awagan da iti Doña Pursya. Una ti pungtot nan kadagiti nga aso. Aslapay ka dagdagan na kami namang report iti akin aso kadagiti kinamkamat na. Aya, kinamat na pala dagiti asaw. Imbagta saan da ang inarngaran? Saan sa? Minasibas na kidi da. Napilayan sa jimaysa. Talaga makapuntot launay. Anyan. Apag iso na ibatog dito balay. Iso na dyan. Naipagsa na piman ti pungtot na. Sapay ado ti agko na. Amani po di dinabalok at saan unayin arumrumar. Nakitutak nga ro di nakita. Kaslapay kat kariring na. Kasta? Ang mga no kaririing namot ngagpaysaw kat dagijay pa'y tinang murmuray kan kwa na. Dala amin dito na. Kakaslasan sapay ang nagsagaysay. Kabangbangon nan sa. Anya? Guston sa di kinunam nga mga no dagijay pa nga aso tinang murmuray kan kwa na. Nga ta? Uy, sigur hindi lang nga na. Kan di suot na paigit di Apay di suot na? Nakapadyama iti medyo ag saragasang. Puuna yan. Nakigtot sa. Ay orekat nakalpasak mo iti may isang istorya. Inak man iti barangay hall. Barang abdan dyan ni tatang. Uwan Ibagam di problema ni Manang Pursya. Uy, nakababain mo. No di maaksyonan na dyan. Talaga nga dalata dagiti sulpeng adag tungtungpal iti ordinansa. Sino nga talaga iti saan pala nagibaod ka iti aso da? Medyo nariga tatakwaten dayta no iti kastoy ngal daw. Masapol arabii ti panag-surveillance kadagiti nga asaw. Una, taado na iti mangibulos iti aso da no iti rabi Ited ko a misyon nyo. Katsika, kastierman tipis in order, ipakita mga damat maaramidan yaw, kan aramidan yaw. Uy, indon rabi mo't lang. Iwayat mi ti misyon na Agasam misyon ha? Wala. Kasla misyon nyo mo't daytan, kas barangay tanod. Masapol nga da resulta dayta, inton bigat. Awan gayam tayo naka-assign nga officer of the day ita. Lawaan ko ngayon may dito. Napasubok man nag-duty. Kapilita na siya kumaran ti officer of the day at oras. Ay. Sapay dumikaran ti epekto ti panagpuyat ko. Nasumpat lagi ti mataka. Nakatangkaya kan Janet.
Pagtugle pa akong lakas na. Ay. Agilyadak man nga tugaw. Dito'y tugaw ni Chermo nakatuga nga. Ikidem mo ko. Para makarelax ba si tirik na. Ay. Makaginawa na iti matak nga kidem. Ay. Dita plaza kaya nagtagtatalong aso. Mayat mo timiting krisda. Ije plasa. Mga no, agdonumbyo, no, agin inaram nga aso ti madanan tayo dyan kagawad dumeng. Ang dalamin dito na. Isagana yung nagtapagsilaw, kakadwa. Siluan tayo man, nagiti maasidgan tayo. Wala kagawad. Mayat no adati masiluan tayo, tapno maduktalan no asino ti akin aso. Sigurado Siyempre, agsapol to jakin aso, no? Sino man na dyan, nagibulos. Ne, anya ngay, di agpay sa tayo ko na tayo. Di tapla sa tin, nagsasarakan ba? Sultan. Agiin naram nga aso agpaiso ti adda dita plaza. Ay, nagiti pagsilaw sa ganayaw. Silwan tayo, nagita nagtinal likaw. Sana basta agsina na kita. So, sigurado, matiliw tayo dan. Unaya, sorry na lang kayo, dogis. Dugsakan da kayo, itiday tangan anamidan nyo. Dahito yung tisino ko. Silwan mo tayo damay sa ingaw. Silwan dan. Dahita kayo. Pinto lararamidan nyo. Anya nga, di na silwan da kayo. Sige, ipan tayo iday niya barangay haul. Ikulong tayo itinairanta pag ikulungan ka nagiti matiliw nga asaw. Wala kagawad. Paglugbunan tayo iday dyan. Ta ituloy na matpiman jay di na nalpas nga aramidan da. Kat anya ngay lakay. Adda nang sakan kadagiyay agasawa nga aso anatiliw da dumay. Awan pay. Kasanon na awan mang saka. Agasan pa agastusyon namang pakpakan. Ay bayam, ako mutong dagijay. Mapudpud labas si Tibisinda huston. Basta sandalakit di amatay. Di kay pala ipan na jay ili ta ijaydan ang mapansakaan. Agyan na pa'y langi jay na iranta akulungan dagiti matiliwmi nga asaw. Isupaya problema yaw. Siyempre pa kanan nyo ida. At dalakit di pamudpud iti Bisinda kas nakunak. O di ba'y ama kumutong da. Hindi ako yan? Sa mayat no agyan na pa'y langi jay ta makita dagi da aso da anasulpeng adagi baod. Ay una ya. Tiyan mo nga min dagiti daduma kat saan kami ngagtignay amang ipatungpal iti ordinansa. Ay, amin la di rum sa apakaringguran yung opisyal ti barangay. Medyo lumuklukayan ti pandemya. Awan una yung ti malak-lockdown nga po iti COVID. Ita, adamanan bulos nga aso nga isot problema dito yung barangay. Kasta talaga. Saan may ibos ti problema? Ag subli-subli pa'y kitdi Ngagpaiso, di mo't nasulbar ididaytan. Nagibaodan dagiti tao iti aso da. Hanggang ita, agsubli manen, problema. Tiyan mo da ket mabalin manen. Ay, kasano ngamin nga daw masinsuan ti barangay. No pasig mo't a problema ti sangsangunyaon. Dahita nga raw, adulat tama dagiti solpeng. Ay nabinig. No sika nga tati siyak, Jack Laamon. Ne, apay aya Doña Porcia. Ada problema? Di nakman awagan iti Donya ta sa anak a Donya itan. Doña kalata
baknang ka. Kun agmay-may sa ka, ngagigyan ijay nagtangkal a balay mo. Sayang nga rod a balay. Manipod na baloak. Si siya kun nga agnanad ijay. Iso da ijay. Ayo yang kitin dagiti salbag nga aso. Ay, won. Anya ay ti bagbaga maproblema am kadagiti asaw. Umayda nga rod makikaaroba. Kat ijay da pa'y arubayan ti balay ko ti pagaramidan da iti milagro. Anya ang milagro? Si Kam Binig. Ijay da nga aglabing-labing kunakman laangan. Anya? Ala, ni manang Porsche. Imbagan. Nagmayat lakat ti plaster dan anatan awak idi kariring ko. Kat inlukat ko ti tawa. Edi, good morning nga rod Ay, bayat abuya. Ano kasi? Anya mayat abuya. Siyempre, good morning nga rod. Di ka man Binig. Ay na, manang Porsche. Saan ko maatila pagpupungtutan? Madadaal ta kinapintas mo. Kinunamon. Sapay dagulit mat day jay abaak nga umay iji balay ko. Asino abaa? Bayamon Binig. Di mon damagan no asino. Si kamot manang Porsche. Kaya't ko la maamwamot. Ay wan. Apay nga ginggay ta ka di ka mo ila makiasawan. Awan mapilik akap-kap na kadagay nag-aaram kanya. Iso binasted ko amin ida. Anya? Wan, awan kurso natak kadakwada. Damat medyo kurso natak ta on kami iden. Ang subli-subli kiti. O di mayat. Nakita na abalasang kapaylaang iso nagsuble. Barang mayatan. Kunan namot nga taa. Ay, pakawan. Lakay nga adayong siya. Ay na, mayat kanutila kay. Nasamsam iti panagayat da. Biddo tay kunadaan na pait. Anya? Wen Binig. Iso nga aklo na mo. Day jay nga ex mo. Tas igod magayam nga ex na ka. Anya? Binasted ko lang aro din. Aklo nagkidain. Wen tapno di ka mabakitan abalasang. Impaglatay at dalakayan ang tay zero ka. Ay, pakpakawan. Kumaano di nakapaypay o dagiday asunan. Anya? Adot aso na? Ato. Agasawan sapay. Sa nga pamilya ti aso day jay manang. Anya? Anya kay Sator. Pasensyan. Tanang ulay-ungan dagita asom. Awanan yaman na, Charman. Naliwayak mo't ngamin ida, iso ang nakabulos da. Saya atem ngamin ngay kawarida tapno sanda makabulos. Ay, wan, Charman. Salpag na gito'y gaso. Nalambing dalaunay kay. Nasurwan sa dagita. Ay, wan, Charman. Makaawat da iti sao. Mabilin da kita, oy. Mangkita, jump! Come on, jump! Nini. Limag tuwag pa iso. Nalaing. Wan. Dagito'y iti kadkadwak iti panaglakay ka. Sapay kumata adan tumatla ang mga klud kanyak nga agbalin nga kadkadwak iti panagsalog ti edad kaw. Kasta? Ay, wan, Chairman. Daytay adamot kumakaindak no maturugan da tao kasa. Mayat ewan mo ta. Sa bali laeng no da kaida maturog nang runa iti rabii. Ay, talaga mo ta, Chairman. Iso nga agar-ar maklata. At napay namnama ka makaaram. Dandanin maripot me no sino ti kang runaan nga gibulbolos iti aso na no iti rabi. Kasano ang maripot yo? Anda pa muspusan.
paliiwan me, nagitay maatap nga agibolos iti aso da, no iti rabi. Sada mo la ikawar no madano ng tipigat. Isa paliiwan me, nagiti maatap. Wan tapno malpasan day ta problema ti barangay. Ay, no, apay kat ngamin. Nasulbar mo't idin day ta. Wan, ngam sulpeng nga ro dagiti tao. Kasla pag-ayat na tiya, kararamid iti pakariribukan ti daduma. Hala, makaamu kayo. Nasaya at launay no madisiplinaan dagita at tao. Agraman as-aso da. Tapno saan da mahawagan iti asal-aso. Alerto kayo. Magudwa ti grupo iti panagrunda. Ang bati mat ti dua diti outpost, tapno da madanon ti asino man ngagkasapulan iti tulong, no bilang adda emergency karang iti barangayan. Ay, wun akagawad. Saan ang mabalin ang may sira to'y outpost na aglunda tayo? Naskan nga adalatag bati. Dua ti agbati. Tapno adda runner no kasapulan. Ay, wun mat Ang garaw tayon. Saggatlo ti grupo. Agparaya kami, agpalaod kayo matinggaw. Kasano ti panagsasarak tayo nga kagawad? Agikinuntak tayo lataan. Ay, iso Sige, agtik na tayo. Anya, rumor ka pailaan. Wen, sa anak bet lang nga makaid na amang pampanunot iti aramidin da duming ita arabi. Anyat aramiden da aya. Riputin da manen dagiti tao akas lamang sutel. Imbisa tumulong da amang sulbar ka dagiti problema. Ket kaslapay ad-addain da. Pagluksawin da tao. Adda lang aroden da duming. Di kan agin lalaing paila dita, ta senyor kan. Di tala senyor mo tisang kaibagam mo. Tadi ka nga dumdumngag. Adday bagbaga masulpeng dita, ngam sumang kasulpeng ka mo tadi mangyan anad iti salunat mo. Numakubid ka ngay. Bayan na kadilat ta. Pakaragsakak ti kastoy nga aramidag. Pakaragsakam. Ngam pagproblemaan min tumat. No bilang addada ka sa mapasamakin ka. No ngay agsakit ka, Niya kay lakid din aya. Talaga arumar ka? Wen. Sana mabalin na sana ka mapanigi barangay outpost. Kita agbasit ti mararami di jay. Ay, ala, makamo ka man laagad. Amok kiti ka puna asan nakapalubusan arumar no mabalin. Na, anya mananti amom. Mabuting ka italalyan niya. Anya, ay, siyak pa iti mabutang. Kano sikat itakrot iti alalya. Nga lang aron, mapankan, tabarang masabat mo ti alalya di tarubayan. Alya day di amang kaninang. Yay. Saan tayo anasarungkaran iday di piyesta dagiti natay, gapo iti pandemya. Iso ang masigurado, sabtinda ka di tarubayan. Ay nang. Kunakon kay. Daitan tay mang sarasaruno ka dagiti dua nga aso itay. Jak lamas sinunoo no naggapuan dagiti nga aso. Sumrakdan iti ikob ti paraangan ti balay ni Manang Pursya. Umasidilgak iti hampir ti alat. Kampante jet hao. Sumraklat tamot na nitigay. Musta awak mo. Nakalukat ti gate. Kasla damot or orahin ti bumalay. Tadi na insera ti gate na. Awagak linggaw, tamay na dito yan. Masigurado kadaytan ti maysa kaday ti sulpang agibulbulos iti aso no iti rabi ay. Kunak tumat asika. Kaduam pa'y dagita asom nga imay. Ay, wan. Katno niya ti kunam. Dito yun ang tapno at dagwardya.
Mabalen? Ay, wan. Di ka mandanagan. Mabalin mo ida nga ibulos iti rabe tapno isapul da ti paksay da iti atayaw. Asaan da nga iwara dito'y ikob ti inaladan to'y balay mo. Anya? Ipay ka. Karin nyo. Ngam natakwatan men. Kung sino tagibulbol sa itiyaso na tunggal rabi. Kagawad dumeng. Silwan mi rin taas yan. Oo. Nasilwanan! Sige kayo. Tiliwan may dagita aso. Di kayo madalagan. Ituloy yung tilabing-labing nyo, taalaan milang dagiti bulos nga aso. Chairman, kagawad dumeng. Saan kun nga aso dagita? Tae patarakan kun kinipor siya. Ay, naglaing ka nalaklakayan. Jack pagayat ti asaw. Sige, ipanaw yun, dagita nga asaw. Kat no sagot ko king kalab. Lobster upam. Alaan yun, dagita nga asaw, chairman. Ikuyog yung maday tuyin alakay tadikat mangsing at ituraw. Ay, salbag na yan. Sigurado ka, Manang Porsya? Di mo igawid ni Manong Guwapo? Ay, kun kuna nala day jay kagawad, chairman. Asawa ako ni Porsya. Ang gulo na. Ang kasawa na ka nun. Yan na dyan natagtagainip ko. Ay, nalpas man tituro gay. Doming, mabali namin. Sinong ito ito? Nay, hadan samat umay makikape, Dom. Sika man lat mangilukat itiridawan. Oy, ni nga ta katugang ka gusteng. Umayo! Dispensary nyo kagawad, sobra ka kadagos. Manang ilang. Apa yun? Ay na, pasensyakan kagawad dumeng, ilumlumangak nila kay kong. Anya? Bigbigat, nga glinlinimangan kayo kan ni Manong Tinaw. Kasano, tila'y pabasol na kanya. At tinasaya at agtugaw kayo nga raw. Nay, sika magdaya manang ilang. Ay, wan adek, good morning. Ay, kastamat kan ka. Panagkita-kiti lang kat. Saan samat good morning? Ay, pasensya kayo na. Tay agdardara sa kapimanaw ije balay may. Natalyaw ko to'y balayaw itay lumabas ak kuma. Iso ating maglasa kaon. Papanam kumangay. Awan nga ron ti amok ka papanan. Anya? Ada ka di problema yo kin ni Mang Tino? Ay, nasa umaon. Iso pang-aasiyo ka di Dituyak pa'y la kumauray 2 nga oras laang. Kauna. Sige, mabit lang. Tayalan ka iti kape, manang ilang. Anya ti problema yaw? Pagat atapan nakngada ka no lalaki. Idinto tawan mo. Isulaang mati lalaki. Nakigtot kayon sa kagawad. Iti kayat ko asawan. Isulaang ti lalaki iti biyag ko. Wala. Kasta ko ma. Sa maling amin titurong ti saritaan no lalaki kunam. Ay, nagtakas ti pababasol na kanyak. Idinto ta iso ti maatap nga agar-arami di ti maday. Kaya't masawan, ipaspasan akin ka ti aramid na. Waan, balbaliktadan na kaon. Iso nga, ay na, makubidak kuman. Saan? Makubidak kuman kat ipatay kaon. Madi ano COVID ti dawatan mapakatayam. Ado ti may naman. Kakaisuna ano muklukayan ti sitwasyon. Isuksukat na kun ni Tino. Napiyala ko ma. No sana siya tibagbaga na amang isuksukat. Iso nga. Umaikan, COVID! Sana. Di mo ewan ni COVID. Amang ano manggag na kakad. Umayngan pa ito. Ay, impagta na pagkalma, tamat lang ni manang ilang. Huwag nga ron.
Anyan ni manang ilang. Kunak lano awan kasya problema na. Ta nakaragragsak na takasarsarita. No dahi tayo marana aki gestor ni Banay. Kasjay ni manang ilang, kabailan na ti agpamarang nga awan problema na, nga uray kakaasin nga giturtured. Ang agpaiso nga ta, nga adama di nga aramid ni manang tinaw. Mukpa yan. Sapay kumaata, maornos damot lang agasawa. Bagbagan ni tatang ita, no mapanday di barangay hall. No di kumaro ah. Ang mga no makagura laang ni Mang Tino, no ipabaranggayan ni bakat na. Naitala nga. Agpaiso a problema da nga agasawa na jay. Ngam no dangran na ni manang ilang, sa bali a saritaan. Aging nga ita. Akalpasan ti pangal daw. Diyak pala maiwak kasi ti panunot ko ti problema ni manang ilang. Saan lagaya man dyan, umay na dito balay ti panakilinlin ng mga nakalakay na. Nabayagan ang makilinlin ng mga takabilan kanumot na ni manang tinaw no ibantay na ti bagina. No kas nga da pagrikyaran da. Ay, nagdakasain. Iso lang arudan ti agar arami di kalukwan. Iso pa'y tinauyaw. Ay, dagaya kita ti tao, ti rumbang nga maleksyon. Ay, si Madi, ayapan nakitin ni COVID. Makipagproblema kayo, niti problema da ilang kantinaw. Un nga road. Inkamangan ni ilang iti barangay problema na. Tasan ka no na makaanos. Aglablabusan ni Tinaw. Di, panawan nan ah. San nga iso ti pumanaw ah? Ay, dahi talaang ah. Ima-iman sa kanugayam ni Tino na ikamang. Diyala kanukwa at inkamang na. Nya ka na, nya akwa. Nasa umong bakit? Sa ita, isupay, tikas laaray. Ay, Madi ah. Ano siyakla nilang pagtalaw kakaslaasaw. Dirigat na katsan mo't asika nga rod ni ilang. Ay, awon nga rod. Bagbaga aktuman mo't nilang. Ay, wala. Ang mga nosika ti makaibaga iti umno nga aramidin na. Takapahadam a babae. Awon nga rod. Ibagak ta aramidin na ti kasi ti aramidin to no siyak mo't ti lukwam manay. Ihay. Manen. Saan kayo nga umay Japonirarya, nanang? Uray saan pa'y, taadaman mapan ko kasarita. Aya. Sige, uray kat awan mat customer tayo ita. Ang mga nointun bigat pa'y la amatay dyan naka-ICU. Naka-ICU? Aya, nagpareserba amat matay. Talo na nanang. Iso nga pag iso lang talo at chapel tayon. Waiting. Ay, iso ah. Ay, pumigpig sa mo langan tinegosyo tayo. Tsakla ko makayati reservation. Kaya't mo't nga ro dagi dya agminatay. Ama sigurado nga ada pa ka ay masayagan dagiti urayan da amatay. Ay, kas talatibiyag ka talaga. O sige nga Rodan, makamu kalaangan ni po niraryawan. Wan nanang. Bye. Bye nanang. Papanan nga ta ni nanang.
At takano tao amapan nakasao. Sino nga ta? Dituyan plaza ti pagsaritaan tama ng Sufeng. Uwan awan makangag asabali iti pagsaritaan ta. Anya jay kinunayo nga aramidek kanitino. Kwa, paneknekam nga umuna no agpayso ti atap mo. Napaneknek akon. Kasano ti kinapudno na? Kasano na paneknekam? Kanayon ang marabyan asumangsangpet. Kanayon nga agdigdigos kan agbangbanglaw. Dagitalaan? Kanayon nga da kachat-chat na iti cellphone na. Anya pay? Saanan amangan no sumangpet. Nabsog ka nun. Kat no maturog kamen, nakatalikod latan kanyak. Na, di na ka man la sangwan? Di na ka man la kasarita? Di na ka man la arakupan kasta? Pulos nga awan dagitan man ang Sufeng. Amangan no damot ar-aramida madi na magustuhan kat agpaspasog naod. Ay, naglaingan? Isupay ti agpasugnod? Idinto ta arig kunti tagabo amang iduldol iti amin nakasapulan na. Alawan, sige, maawatan ka ditan. Awanan ti sapulan na. No ti panagsirbik kan kwa nakas asawa ti pagsasaritaan. Alawan, maawatan ka dita. Agasam, di na maiyawat ti swildo na kanyak. Idinto tamang mangan paylaang mati jabalay. Matmaturog paylaang mati jabalay. Di, uray la kumadyay pasarabayad ti kanan na kan bayad ti mausar na akuryente ti yawa na kanyak. Sana balin jeswil daw kababaunan na, uray libre day jayan. Ay, anyan. Naggasatin ni Tino, ta isulat na ragsak no kasta. Ay, agpaiso day tama ng Sufeng. Iso, umakon. Anya nga rod nga iti planom nga ramidan ilang. Gusto dya kinunayaw manang Sufeng. Panagnagakpay iti husto. Kat no adanton natalgad a pamanagnak mo, apod no, ti amin nga atap mo, nga adda babae na. Uray patapwakam to ni Debalayo. Ay, talaga patapwakag. Nukas na, tulungan na kanina nang manang ilang. Isumat ti kunana, Rosa. Isumat lang ka na yun ang makumikom. San unay yung umay ija po ni Raria? Sana balay. Agsubsubali takto no masulbar ti parikot ko. Sapay la kumaa, tamalpasan ti pakariribu ka manang ilang. Tapno makarelax ka matan. Ay, kumaa. Nagrigat ti kastoy, Rosa. Imbagkan ka, tasaan mo nga ta mapadasan ti kasiti da ito'y. Ay sapay kumaa, tasaan manang. Ado pa'y panawon di pa nagdinamikin ni Dumeng. Katslapay la kuma, kajak tumapadasan ti kasta. Nasingpat ni kagawad. Iso apatsyag nga dayo ang mapadasam ti kas iti mapaspasamak kanyak. Anya nga ron ti planom nga aramidan no mapanaknagam apod no gayam ti atap mo. Ipadawat ko ni Tino, Rosa. Naglaingan tay sulat na ragsakan. Anya? Wan, saan ko napagan ano? Ipadawat ko. Tapno mapadasan mo't dyan kasukat ko ti matagabaw. Dayjayan ni Tino. Pagpanan na nga tayo ti ginatang niya. Kasangarapet atalo. Asapong ti Rosas mahit. Dapay laso jirapet na. Nini. Dijay. Naglugan iti tricycle. Kumitak pa iti paglugan na pa-tricycle tas rute. Sigurado, saan na ka makita? Ne, ano makita na ka? Aglingid ako iti gusto niya.
Ay, yaman na. Napangan ng pinaglugan na. Lumugunak mo din ito nakaparada at tricycle ta sa rotek. Thank you, Tino. Talagang amumti pagayat ko Nagbabanglo na nabaga a rosas. Regaluhan ka lata iti pag-ayat mo, my loves. Nagsamita na din ganda ita. My loves ko namut Well, my loves. Di na ka di padanunan, my loves. Uwan gayam. Nalipatak matan. Di ka matpastrekanan. Umay ka. Yaman na ka. Ang mga noong gawid ka man nun. Agawid ang mga nung makapanunot ni bakit ko itimadi kontra kanya. Sino kayong aminan Mapalin ko maano at daw makarantan tagkabalaytan. Ay, saan? Saan mabalin na pumanawak mo tito'y balay mi Tawid ko da ito'y. Tinarigat. Saan mo't mabalin makipagnaad ka kanyak dito'y. Taiparit dagiti kakapsat ko. Nagrigatan ti kasasaad ko. Nagayat kantumot nga minitikas kanyak. Nagpintas kamot kami, Jessica. Ay, nagmayat na denggan. Sikat ti ayayatek. Anyaman nga oras numayat ka makipagnad kanyak. Isinakon ni bakit ko? Salpag day Tino. Talaga gaya mababaero. Chick boy. Bye-bye, lads. Hagawid mo't langin. Uraya ka makalugan ni Tino sa akturumar ito naglemengak. Hagawid aktumatain. Day jayain. Napadain. Nempagta na panagnik akon ti kinapudnaw. Anya nga to ti rumba nga maaramid. Tapno santon akayat deta ababay. Nasiputak ti panangguyguyab na. Nasaan madmadlaw ni Tino itay palpaliwa kida. Adalakit dit ito ni Tino iti deta ababay. Day jay ti pagayat na. Tano ni Tino mismo asus. Binurtong matirupan na. Kaslad na balabalatong na. Sakit ko namlan nipiltakla ang jagong na. Kasla palatang tinyog. Naggalas alalaki. Sus Mariusip. Nataraki akmat nga dayo ang miso. Niya kan gustilo. Ay, amu kong ti aramay dek. Napanagnik akon apodno nga dapagluklukwan ni Tino a babay. Nakapimpintas day jay babay na. Nagswertin ni Tino nupodno ngay ayaten day jay. Anya, nene, kasla umapal kayo. Nagasa tunay ni Tino. No, pudno ngay ayaten jay nakitak a babay. Kasano ita mapanagnikan niyo mo no ay ayaten na ni Tino? Nung tapaliiwan tamot day jay a babay. No, awan panawin mo. Uray no saklatan, timang paliew. Na kayo man. Ano kami ti sursuratag. Ikamakam ko dagni script ti drama. Kastaya. Nala. Kastulong ko kinildang. Paliiwag pa di ababae nilakay na. Nagam kita nyo man lang Ang mga numakaguran ni Manong Tino ka na kayo. Numaamuan na tira aramidin niyo.
Tinan tumamuan. San ba ta nakadkadlaw at tultulungak ni ilang? Isakit ko lang amin ni ilang. Tay masidag kanyak. Nakakaasing agpayso ni manang ilang. Nang runa no kabilin na. Ay sos. Kasyan tayo matkitao ah. Ada nakadamagak iti may papan iti imbaga ni Chairman Gusting a babae ni Tino manang Sufeng. Kat anya nga rod. Papanantaitan. Mapantay je balay je babae nga imbaga kanyak je nagdamagak. Sigurado ka? Waan, san kumot akabilan? Jak an-anwan day jay, kasaok laeng. Sige, kuyugan ka nga rod ilang. Mangarkilatan iti tricycle. Asidag kanulaeng ditoy. Ewan ag-tricycle ta nga rod dyan. Oh, ita, at datan iti sangot ti ridaw ti balay nga imbagam. Wan, ngam, kasla, agnerbyo sakmatan. Apay nga hingag nervyos ka. Tinasayaat, santa pa'y ngagtuktok, mapantapay di talingad. Pagkalmaag pa'y tiriknak, tamagan no makay sa guno, taka di na oras. Ay, alakat, sige, aglimang tapay lang ron. Sige. Ditoy, aglimang tapay la dito'y lingad, dagito'y napuskol amarong gito. Sige, ita. Ay, agnerbyo sa katalagaan. Ngam, kasla kayat kunti pumangat. Ay, isaan ilang. Agparbeng ka. Di mo't kunam asaan ka nga agkapil. Ay, uwan matkit di Si kakit di. Ay, at nagsardeng at tricycle. Na, nilakay kutidim saag. Na. Pudno talaga ang timbaga ni Gusteng. Ay, aglamang ta. Aglamang ta. Daytan ni Tino. At daytan ti babairo. Babairo talaga. Nagdiritsaw iti ayan tiri daw. Paliiwan talata. Kita inlukat na latan tiri daw ti balay akas labo malay ditan. Ti awanan bain nga sawak. Umaykan manang Sufeng. Salang nga adantan. Lumaykan. Apo, di na kuyo din ilang. Sige, sumrot talata nga ron di tabalayan. Ang trespassing tayo ko. Salwag kayo. Luklukutag magayam. Ni, agapan sa sumrak tamutin. Parbangga dito. Na. Parbangga. Naripot kantinaw. Uray si Kabit Gusteng. Anyat ka dam dito ayan ti babae. Sufeng. Ilang. Anyatek. Pagrig-rig po ng damagayam day tanga ampag manang Sufeng. Anyat makunam. Jakabo ilang. Nalpasan tilin ng mga iso pumanaw tan dito. Sufeng. Agawid ako Gusteng. Ilang. Agbati ka dito ang tapagrigpunan yun day ta babae yun. Sus, mati Anyat pas. Ay. Anyamat na dyan. Udo nga ta. Akain nagaw ni Manong Tino Licherman. Ay. Salpag niya yan. Tagainap lagayam na dyan.